May thla ningli zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information thawng ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Le tuzan kan zohṭi ding pawl he tuchun ah thawngpang thar kan theimi le kan hngalhmi vialte kha langhter awk a ṭhami le chim awk ṭhami le phuan awk ṭhami vialte kha chim khawh le phuan khawh kan van i zuam lai. Le atu lio kan puai sit hi a ciat thluahmah cang. Nikhat hnu nikhat in kahdohnak a fak chin lengmang i nikhat hnu nikhat in kahdohnak hin a fak chin lengmang le zei si poah ah thawngpang cu a sining tein langhter le chim ka hau ko caah khan a sining tein le chim awk ṭhami kha langhter kho le chim kho ko men a zuam lai i mipi zong nih duhsah tein ngaih khawh le vei khawh rak i zuam cio law. Atu ka chim pa zong ah hin thawngpang rak ka hal tete zong nan um pah, ca ka kuatmi tete zong nan um pah lengmang. Le ralhrang tai le ralhrang tai le kan duh fawn lo. Ralhrang nih kan tai hna seh ti le kan duh fawn lo. Asinain ralhrang do le kan duh fawn ṭung rua zeitin dah kan tuah lai hehe. Lung a buai ngai. A domi nih le an do peng. A thinphangmi le nan phang peng fawn. Ralkap pawl kanmah ralkap thazaang ṭhawnter le kan duh fawn lo. Zeitindah kan ṭhut dir lai timi hi keimah le kam zong hi ka lung khattelei ahcun a fim huaha ti lo ka ti la cu. Sac ralhrang nih le kan naih thluahmah, mipi nih an lungre a thei thluahmah. Kan mino hna nih le kan ram an zam tak dih, an chuah tak dih fawn. Zeitindah kan ṭhut dir lai, kan cawlcang lai timi hi minung le kam ruah in cun ruah awk ngaingai zong hi a um i khuaruahhar awk ngai zong hi a um. Chinmi kan sining hi maw ra si ko, Laimi kan sining hi maw ra si ko timi hi dothlennak ai thawk hnu lawng kei nih zei ka ti la kaa fiang. Le zei si poah tuzan thawngpang zong hi minung tampi nih thei le hngalh an duh ve lai caah kha a ṭha ko a rem ko nan ti ahcun nan Facebook nan page ah maw group te pawl ah khan share zong ra tuah cio ding kha ka van i sawm ṭhan hna. Le The Chinland Information nih Zan fatin nan sinah thawng ka chimmi le ka phuanmi he atu lio kahdohnak kong he pehtlai in siseh, atu lio kan cawlcang ning kong he pehtlai in siseh, keimah nih or midang nih an chimmi le midang nih an ṭialmi chung in si loin keimah lila nih ṭha tein thawng ka hlat i Kawrong lei pawl pehtlaihnak ka tuah i Kawrong lei pawl pehtlaihnak ka tuah hnu ah nan sinah ṭha tein thawngpang ka lak hnu ah ka chimmi le ka phuanmi si timi kha biahmaiṭhi ah van langhter chin le chimchih ka van duhmi a si i atu lio kan dirhmun a chiat thluahmah cang i tuzan zong thil sining kan langhter lai le kan chim tuah lai. Lai tuchun Falam pawng-lei ah a ummi pawl cu khua cheukhat hna cu zeitidah kan zam lai timi tete hna tuakmi tete zong tampi nan um. Cun le a zam cuahmah mi zong nan um. Tuchun ah Falam pawng ah ummi khua ti tikah an khua min pawl kha hei chim duh hlah ning law Zack Fighter a ra zuang timi pawl kha a tam tuk Zack Fighter kha tam tuk a ra zuan caah tuchun ah khuanu khuapa cheukhat cu um awk ṭha loin an um hna i ramtang ti pawl ah hmunhma an la. I an zaam an vei tim tete ka thawngpang ka theih tikah khattelei ah ka ngaihchia ka lung a nuam hrimhrim lo. Zeiti awk ṭha dothlennak cu pei kan tuah cu. A caan ah harsatnak kan ton caan a um lai. A caan ah lawmnak thawngpang kan ton caan a um lai. Dothlennak kan tuah lio si caah pakhat le pakhat tu kha i theithiam ko hna usih timi kha chimchih ka van duh i cu kong he pehtlai in van langhter chap ka duh rihmi cu atu lio ah Zack Fighter ti pawl hi pehzulh in Laitlang lei ah van zuang peng. Laitlang lei Chinram chaklei ah van zuam peng caah mipi cheukhat daithlang hrimhrim hlah u, daithlang rum hrimhrim hlah u timi zong kha van chim chih le langhter chih ka duhmi a si le zei si poah ah kan i timmi le kan uat cangmi si caah a dong tiang kalpi kan hau ko i a dong tiang do kan hau ko timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le kan ralkap hna hi CB an si ah CC an si ah an ba bak. An ba bak. A ruang cu tanglei in sac ralhrang nih an tei hna lo caah cunglei Zack fighter voi ṭhual rumro sac ralhrang nih an hman caah khan Kan ralkap hna an ba bak i an cel an cel an cel bak ve ti lo minung sinak in cu. Le zei si poah ah hnu an so ahcun mipi kha nan tuar lai caah mipi tuar le khuanu khuapa tuar le nan khua chung sac ralhrang lu kha an duh lo caah tu tiang kan ralkap hna nih cun an kham peng ko timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le thawngpang chung ka luh hlan ah thil pakhat van langhter ta ka duhmi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun atu lio ah media kan um cio hna. Hakha holh in catialmi le Hakha holh in thawng a thanmi, Hakha ca in a ṭialmi le Hakha ca in thawng a thanmi, Mizo ca in, Kawl ca in, Tidim ca in, Falam ca in, a phunkip in media kip nih online chungah thawng an thanh hna i ca an ṭial i an langhter. Le an langhter i ca an ṭial i an langhter cio tikah mipi nih page kip ah follow nan tuah. Page kip ah follow nan tuah tikah page pakhat le pakhat an ṭialmi kha aa dang dih cang. A caan ah sac ralhrang pawl an phan lonak hna ah an phan cang tiah ṭialmi an um. Cun le an phan cangnak hna ah a phan rih lo tiah ṭialmi an um. Cun le thawngpang vaivuan a chimmi tete zong tam, tampi nan um tikah an um ve tikah media dihlak an si lo media cheukhat mipi lei zong nan lung a buai ngaingai. Zei si poah ah kan media hna zong nawl kan duhmi hna cu fuatnak in rak la hlah u. Kan social hna i kan dodalnak hna si lo. Atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in mipi lungretheih in le thinphang in um lio si caah zei si poah ah Thawngpang dik le fiang tein nan theimi Kawrong lei ah thawngpang ṭha tein nan lakmi tu khi Kawrong lei nih aw khin ca si ko a hmaan ko an timi kan ralkap hna nih an chim an veimi hna tu khi zangfan tein mipi sinah thawng rak kan thanh piak law rak kan post piak u timi kha nawl kan duh hna. Ruang cu thawngpang a hrawnghrang a hrawnghrang kan post mi le a hrawnghrang mipi sinah thawng kan thanmi a tam tuk tikah mipi zong an vaivuan a vaivuanmi an tam tuk. Cucaah zangfah tein thawng nan than tik zongah kan media cheukhat kan hawi kan hawile hna Mizo nan sia, Falam nan sia, Tidim nan sia, Hakha Thantlang kan sia, Kawl lei nan sia, Laiholh theimi te Chinland Information in kan nawl duhmi hna cu zangfah tein thawngpang ṭih cia tein nan theimi le nan hngalmi tu hi kan mipi sin rak kan than piak u law rak kan chim piak u. Kan mipi lung lungthin vaivuan tuk an um timi kha chim i chim zong ka van duh i nawl zong ka van i duh mi hna si. Kan fuat hna ruang le kan dodal hna ruang le ken nanmah le hin ka tling ka ti nak si lo. Kan mipi zong ka ruah ca ka chimmi si tim zong kha mi hmai ṭhiam an chim si ka duh. A pahnihnak van pe rih ka duhmi cu atu lio ah thawngpang vaivuan mi a um i nan khua min cu ka chim la lo. Zei khua dah a chuah timi atu a chuah timi hin thawngpang hin zei khua dah a chuah timi cu nanmah lila nih nan thei ko lai i ka chim la lo nan khua min cu ai dawh lo caah khan zei thawngpang dah si ti ahcun CC ralkap nih Falam, Falam atu Hakha lei ah lut ai timi CC ralkap nih sac ralhrang pakhat an tlaih i an tlaihmi pa bia an hal i mah an halmi pa nih cun Khuahring tlang lei in kan lut lai i Victoria camp kan lak lai ti hna in thawngpang dik lomi cheukhat mi cheukhat nih mi midang sinah khua dang sinah thawng nan thanh nan chim tikah Khuahring tlang ummi khuanu khuapa cheukhat an lungre thei. I zangfah te hin bantuk thawngpang dik lomi tete in cu biavai vuan pawl hin cu rak kan than piak ti hlah law atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in ralhrang an cawlcang ning zong capo sainak menmen nih rak kan hman piak hlah u. Kan mipi an lungre thei tuk. Tahchunhnak ah khua pakhat nih a chimmi biavaivuan chimmi kha khua dang ah thli bia cu thli si bantuk khua dang ah va phan. Le khua dang ah khua dang ah phan ṭhan tikah khua dang nih khan an zum an zum ve ai. An zum ve i khua dang ah van chim ṭhan tikah khua dang nih khua dang ah khua dang ah khua dang ah te khan a chim an ve tikah thawngpang dik lomi kha vaivuan cang. Le atu ah Khuahrin tlang ah sac ralhrang pakhat an tlaih atu Falam peng ka Falam kahdohnak ah sac ralhrang pakhat an tlaih le Victoria camp le Khuahrin tlang lei i kan lut lai i Victoria camp kan lak lai cun Khuahrin tlang vialte ti pawl Kalay pawl kan uk dih lai ti phun in thawngpang vaivuan a thanmi tete zong khan an um. Khakha thawngpang dik lomi a si. Sac ralhrang tu chun ah mipi ralkap lei nih Chinland cozah ralkap nih an tlaimi zong a um rih lo. Cun kha bantuk in bia halmi le a chimmi sac ralhrang zong an um lo. Le ralhrang nih an chim lomi kha namah le namah i ṭhiphawinak le i hlennak i hlennak in rak kan hman piak hlah timi ka zangfah tein nawl kan duh hna. Tuzan lei ah mipi tampi thinphang in nan chia hna. Thinphang thlalau nan chia hna thawngpang dik lo nan vaivuanter. Ralhrang nih Victoria camp an lak lai titi hna nan chim. Nan khua le an ral ah titi hna i ṭhiphawinak le i hlennak bia nan chimmi kha zangfah tein amah bantuk bia kha cu rak kan chim piak ti hlah law voidang cu rak kan nawl piak ti hlah. Kha bantuk a chim tete voidang ah Kan thei hna ahcun kei cu atu voi khanak si, atu voi khanak cu ka holh rih la lo. Nan khuami zong ka chim cang lai. A herh si le kha bantuk cu ralkap zong nih action lak ding bak a si. Dantatnak pek ding bak a si. Bia dik lomi le vaivuanmi chim ruangah khuanu khuapa cheukhat an lungre thei i a zammi tete hna an um, zam ai timi tete hna an um tiin thawngpang kan theih. Le zei si poah kha bantuk bia dik lo kha cu rak kan chim piak ti hlah law rak kan phuan piak ti hlah timi kha tuzan ah The Chinland Information nih nawl zong kan duh hna i ralring i pek zong si ko seh kha bantuk thawngpang a vaivuan a dik lo mu cu rak kan chim piak ti hlah law ra bia vaivuan kha zei ka ti la midang sinah phuang ti hlah timi kha tuzan ah nawl kan duh hna. La zei si poah ah kha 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 biahmaiṭhia kan chim si seh law Tidim peng an dirhmun kha kan zoh ṭhan kan zoh hmasa hna lai i Tidim peng hi atu hin kahdohnak a fak taktak ve. Ak akluai akluai tiin a khua min kha keimah nih pronunciation a tan ṭhuat ka chuah i mah Arluai timi khua Arluai timi cu Tidim le Tangin kan lak ti ko selaw i ka khan kahdohnak a fak tuk. Tidim le Tangin kan lak ah tu CB le CB le CC an ṭangṭi. CB le CC an ṭangṭi ti tikah CC ralkap dihlak an i tel lo. CC ralkap cheukhat atu CB he ral an doṭi. Le sac ralhrang nih tanglei an tei ti hna lo caah cunglei in Zack fighter in tuchun ah voi li leng a kah rih hna. Voi li leng kah rih hna i atu tiangah Falam Tidim peng kahdohnak a thimi ka theih tawk ah minung pathum an si cang. CNDF pakhat, Mindat CDF pakhat, cun amah PDF Zoland pakhat minung pathum nunnak a liam cang timi kha thawngpang kan theih i hliamtuar zong an tam ngai cang. Zeiruang dah na hliam kahdohnak ah maw si ti ahcun Zack Fighter Withdraw nih fak tuk in bomb in a den hna. Cun Kale le in hriampi in an van kah hna caah CB zong tu he an cal bak ve lo lihchim lo tein cun hmai an nor kho ti lo nor kho ti lo tim cu ka thei lo. Tidim khua chung hmanh a kap rih lo. Tidim khua chung hmanh kahdohnak a um hlan ah Tidim khua leng ah an kah lio ah tu ah CB zong an ceih ngai cang. Le CDM Mindat pawl zong an i tel. Cun CC chungtel zong kha an min cu ka langhter la lo i Chinland Chinland Council chungtel zong PDF Zoland he tu ral an do ṭi. Cu ve bantukin PDF cheukhat zong NUG PDF NUG tang PDF zong an i tel tiin ka theih. Le KIA belte kha cu an i tel ti kha chimtu an um le ka hlat lengmang le KIA cu an i tel ka thei lo. Keimah nih hmailei hna an i tel sual an i tel sual ti le an tel ka ti te lai. Le chim ka duhmi cu atu Tidim peng kahdohnak he fak i Tidim peng kahdohnak ah atu a tlawm bik minung pali nunnak CB chungtel in a liam cang timi kha va chim ka duh i zeiruang ah dah Tidim khua chung i kah loin Tidim khua leng ah na kah timi kha mipi lei nih thei zong nan duh lai i biahalnak zong tuah nang ka duh lai caah Tidim peng Tidim khua chung i kah hlan ah Tidim khua leng ah Taingen le Tidim karlak an kahnak a ruang cu Kennedy tlang timi kha nan thei ko lai. Nai i Zoland nih an lakmi Kennedy tlang kha sac ralhrang nih lak ṭhan le chut ṭhan hna an tim hna. Kennedy Kennedy tlang Zoland nih an lak ciami Zoland tete ah CC an a bawm ko cu mah zong kha Kennedy tlang i Zoland pawl an control area an umnak hmunpi kha sac ralhrang nih chut hmasa hna i Kennedy tlang ah khan sac ralhrang pawl nih hmunhma lak le cawlcang an i tim. Le hmunhma lak le cawlcang an i tim caah khualeng ah kha kahdohnak an sermi kha si. Cheukhat nih an chim ning kha cun Tidim khua chungah luh ai timi le Tidim khua chungah thazaang ai chap dingmi ralhrang pawl he an i kap an ti. Khakha si lo. Tidim khua chungah luh ai timmi si loin Tidim Tidim khua pawng ah ti ko selaw Tidim area chungah ummi Kennedy tlang kha sac ralhrang nih chut ṭhan hna le lak ṭhan hna i anmah nih control ṭhan an duh ruangah Zoland le CB le CC i bawm i PDF pawl i bawm i atu tiangah kahdohnak kahdohnak an kalpi mi hi a si timi zong kha van langhter chih ka duhmi a si. Hmailei ah zeidah an law te lai timi cu ka thei lo. Atu ah a chung Tidim khua chung si loin Tidim khua leng an kah hmanh ah nihnih chung i kahnak ah minung pali CB lei an thi cang cu mu. Le ralhrang zong thi le hliam an tam tuk ve ko. Nain annih lei hi a zat le vei pawl khi ka thei thlu kho ve lo caah langhter awk a van ṭha lo. Karong lei nih TG an khan zeihmanh an thei ve lo i bawm ti puan tarin puan na lam cun le i kahdohnak zong ralhrang thimi zong tampi an um ve Tidim peng ah. Le atu tiang ah sac ralhrang zeizah sat dah an thi zeizah sat dah na hliam timi ka cu a TG an sinah ka chim kho lo ka langhter kho lo. Le zei si poah ah Tidim peng kahdohnak he fak ko timi kha van chim ka duh i le Tidim peng kahdohnak ah hin sac ralhrang lawng si loin Kuaikian hliamtuarmi le ka bia ka van tan ta la. Hliamtuarmi hliamtuar kong le a thimi kong na chimmi hi thil ṭha a si ma ei. A si ahcun The Chinland Information nih ka chim hlan ah media dang sinah hmanthlak ti pawl an tarmi le a thimi kong an ṭialmi kong ah kha zangfah tein anmah kha tar awk a ṭha tar awk a si maw timi ka va hal ta hna law anmah nih an tar ti lo ahcun The Chinland Information nih ka chim la lo. Online chungah khat ṭhup i an tar cang i hmanthlak a thimi Tidim ca he Falam ca he Hakha ca he ti Kawl ca pawl he a thimi hmanthlak le a thimi kong kha an tar an ṭial dih cang ca The Chinland Information nih biafiang kha ka van chim lawlaw mi si. Maw midang nih an tar dih cang i an hmu dih cang ko ca khan ka van chim le ka phuan mi si. Ka lem in aa fiang ko lai tiah ka ruah. Cu hlan ah ralkap a thimi kan kan ralkap a thimi kong le he pehtlai in ka chim ka phuang bal lo. Asinain online sual lang dih cang ko caah khan ka van langhter ve mi a si. Kha zawn te ah kha ka pal ahcun nang kha ngaithiam la timi zong kan nawl hna. Kha bantuk te tiang chim ding ka ca si ca si lo a hmaan na ka chimmi kha nain midang mah bantuk a tarmi pawl zong kha si khawh ahcun a va chim ve ulaw va cawnpiak ve hna ulaw cu cu hnu ah an tar dih hnu lawng ka chimmi si ko caah kha the Chin information kha rak ka cawnpiak ve tim zong kha chim kan duh hna. Le zei si poah atu ah Falam peng kahnak ah hin CB le CC an ṭangṭi i cun SAC ralhrang le ZRA an ṭang ve. ZRA cu nan theihnak ding ah Zomi Revolutionary ai timi Chin Damia pawl kha an si. Le ZRA pawl nih atu hi security an an lakpiak hna i ZRA nih security an lakpiak cangmi hna in cu lak lak lucky an ngei la lo. ZRA khi lucky a ngeimi an si lo cu. Atu dothlen ah i thawk ka i Tongzang an kah zong ah khan Tongzang kah lai zong ah khan ZRA pawl CC nih i thawn u, i tel hlah un ti hna ṭha tein. Asinain ZRA pawl nih bawlung te pawl an chuih lio hei ti sport te pawl an tuah lio ah security an ra lak piak hna i Chinland cozah ralkap hna nih utlak an ṭhuat hna i an umnak zong an dawi dih hna khah. Le tutan nih sac ralhrang zong hi ka hmun i ah ZRA nih security an, an tuahpiak an lakpiak hna i ZRA nih security an tuah an ṭuanpiak hna caah uh, sac ralhrang zong hi a sung te ko lai ting ka ruah i zeidah law te la tim cu ka thei lo. ZRA hi mi hnahnok ca an si bak ve. Tongzang lei ah hna hnok Tidim ah tu ah Tidim khua chungah ZRA pawl nih sac ralhrang pawl security an lakpiak hna. Cun Tidim Tidim lam vialte cun Tidim khua khuangkip khuangkiang kan ti ko la cu pawl ah khin sac ralhrang ZRA nih tu ah security an lakpiak hna i ZRA security laknak tangah sac ralhrang pawl cu khua chungah nuam huar i an um i an cawlcang timi kha tuzaan ah mipi sinah van langhter chih ka duh i ZRA ZRA ti zong ka fom te ZRA ka ti cang hna ka cu ZRA maw Chin hriamtlai ka si i ti ve khanglang i sac ralhrang hna va ṭanh va dirkamh kha cu a phong si lo timi kha keimah le kam ka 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 hmuh ni a si i ZRA pawl nih atu ah sac ralhrang pawl security an lakpiak hna i Zo CB pawl le CC cheukhat Tidim khua chungah an lut rih lo. Tidim khua leng ah an kap rih ko. Zeidah an lawh te lai timi tu cu kan thei rih lo i atu tiang cu kahdohnak a fak chinchin ko. Tuchun ah Zack Fighter ring voi tam ngai bom a thlak hna timi kha Tidim peng kong he pehtlai in ka van langhter khawhmi le ka chim khawhmi siseh law a si ahcun Tidim peng kong cu kha vial kha siseh law Tidim khua chung cu kahdohnak um rih lo caah khan ka van langhter la lo i Phun a dawmi tiah kan uar kan uar ngai nain Pu Ṭhio na duh tawk in na vun pamh ve cu ka khuaruah a har ko. Pu Ṭhio na timi hi Mang Mang Hup Lian Pu Ṭhio na timi hi hodah na chim duh na Henry Van Ṭhio maw? Ziah sac ralhrang lei ah a ṭangmi va do le va soisel cu a puainak um he maw? A dang sac ralhrang le a ṭangmi cu chim hlah. Kan Chin hriamtlai he a ṭangṭi lomi miphun dah a ṭangṭimi Chin Damia pawl zong a herh ning in ka ṭhuat ka vei ko hna cu kei cu mi thlendan um lo. Chin Damia pawl cu a herh ning i phawm le i vei kha si ko lai. Mm. Uh, khi hruaitu an va si ruang le an rum an vei ruangah khi kei cu zei ka ti la khi a puai ah ka chia lo. Chin dami a simi, Chin zuar a simi le cun Chinmi kan thisep a kan dawptu le kan inn le kan lo kan khangpiaktu, kan Chin nu a kan tlaihhrem piaktu, pitar tiang kan tlaihhrem piaktu, ngakchia tiang kan that piaktu lei a ṭangmi sac ralhrang lei a ṭangmi paoh khi cu zei bantuk minung si hna hmanh sehlaw khi zei ka ti la ka ṭih fawn hna lo. Hmailei ah kan tei lo zongah kan nih pawl caah ruahchannak um lem lo. Khuachung zong ah kan duh paoh kan chok. Chinram ah kan duh paoh kan um kho la lo. A hngal ko. Ralhrang nih tlaih ding le tha ding ah thli te kan baw peng ko lai. Kan kan tluk sual i remdaih nan han ser ahcun kha zong ka tawn te dingmi thil ka hngal. Ka hmai ka tawn te dingmi thil hngal buin ralṭha tein Chinram le Chin miphun ka dawt caah ka chimmi si. Henry Van Ṭhio te pawl min ka chim ka ve ruangah nan lungfah ah khan cu va fak ko seh. Lai si ahcun thawngpang dang chung ka lut hna lai i Falam Falam kong kha kan zoh hna lai. Chin လူမျိုးက မင်းအောင်လှိုင် စာပဲစာပဲ Zei si poah kha bantuk kong he Henry Van Ṭhio na ti i Bangia ka timi tete na num ah kha cun a poi ka ti lo. Thantlang ka lu zong ah innchung ka lu zong ah khan ka chim ko ke cu mu. Piatteng Chin damiah le Chinram a zuarmi le Chinmi zei kan rel lo dothlennak ah a tel duh lomi hnu ah kan chim dothlennak ah na tel lo cu a poi ka ti lo. Mang Hup Lian zei bantuk dah a ṭanpi hna? An kut tangah me ralhrang kut tangah me rian a ṭuan khi. Meng Aung Hlan ti pawl he Naypyidaw ti pawl ah hma na thlakmi le a hmanthlak pawl a tarmi le a vei pawl kha na hmu lo maw? Zia Henry Van Ṭhio cu Meng Aung Hlan lei a ṭan na fiang bal lo maw? A kha a comment ka la tiah la ama ruahnak kha ra chim ve ko sin mu. Awla si ahcun kha Falam Falam kong he Falam Falam dirhmun in kan zoh ṭhan hna lai i Falam ah hin sac ralhrang khuachung ah cheukhat an um i khualeng ah cheukhat an um timi cu zanzan ah ka chim cang. Le atu hin Falam khualeng ah ummi pawl Hakha lam lei ah control dih i tim in hmailei an ra. Hmailei an ra i atu ah kahdohnak a fak. Le kahdohnak a fak i nizan an umnak nakin tuchun an umnak a van nai deuh cang. Sac ralhrang pawl hmai an nor. Sac ralhrang pawl hmai an nor. Zeiruang dah sac ralhrang pawl hmai hin tluk hi an nor khawh ti ahcun Zack fighter le Withdraw nih lam a sialpiak tuk hna. Cun le hriampi nih a ra bawm tuk hna. An drone hrimhrim a ṭha tuk. Le kan ralkap hna nih an si khawh tawk in an kham ko hna. I a dang an phannak cu ka chim la lo i thlangrawn thlangrawn mu thlangrawn in thlangrawn khua ning cun an chuak kho cang i hmai an an fong cang timi kha tuzan ah mipi sinah langhter ka duhmi a si. Le Falam lam atu lawlaw seh khualtlawn hlah u. Kale lam zong kal hlah u. Laikua lei lam zong lawlaw seh kal hlah u. Hakha le Thantlang karlak nan choknak Laikua lei lam zong kha lawlaw seh kal hlah u. A nai cang timi kha ka chim duhnak si. Le kan ralkap hna nih an si kho tawk in cu an do hna i an kah hna i naite kha hmai a van nor ko nain kan ralkap hna nih an kah hna i an do hna caah hnu an sau ṭhan. Le tu zong he sac ralhrang tuchun ah hmai a van nor ṭhan. Hmai an nor ṭhan i kan ralkap hna nih tuzan hi atu tuzan atu atu nai tiang kha cu an umnak hmun ah an um ṭhan ko an um rih ko. Hnu an sau rih lo. Le kan ralkap hna nih tuzan hi tuzan ah maw thaizing hrawng ah hnu an sauter khawh hna i an det ṭhan kho hna cu ralhrang kha an sau ṭhan te lai i an umnak kha a thleng ṭhan te lai. Asinain kan ralkap hna nih an det kho hna lo i hnu an sauter kho hna lo cu ralhrang pawl kha hmai an nawl ṭhan te lai. Le atu hi an nai an nai cem tik Laikua he khin a hlat tuk ti lo. Atu an umnak mu Laikua thei a theimi tampi nan um ko lai. Laikua he a hlat tuk ti lo. Le zei dirhmun dah kan dir ti cu nan thei cang ko Laikua he a nai lo ahcun. Laikua he a nai ti lo i a kan pho sual i Laikua lam an pan ahcun Thantlang peng lam tampi a him ti lo. Hakha peng lam tampi a him ti lo. Kan dih si ve. A kan pho lai ka tinak si lo aw. Atu ah kan pho rih lo cu. Hmai cu an nor ko. Hmai cu an nor le tuchun tuzan tiang an phannak hmunhma hin cu atuzan an phannak hmunhma tiang he sac ralhrang umnak le Laikua hin tluk in a hlat tuk ti lo. A hlat tuk ti lo ka ti ah khan cun nan theithiam cang lai. An umnak hmunhma cu ka chim la lo. A ruang cu kan ralkap pawl umnak hmunhma nak kha location ah kha a tlaih sual ahcun khi keimah hna khi dalan ka lo sual lai. Le atu sac ralhrang an an phannak le Laikua he aa hlat ti lo caah mipi cheukhat nan duhmi a tling ko lo hi maw ti hna khi ka ruat. Sac ralhrang kan uk ko hna seh a ṭha deuh timi tete hi kanmah Hakha Thantlang zong nih nan tel. Falam zong nih nan tel. Falam zong nih nan chim, Falam cheukhat nan dihlak na cheukhat mu. Falam cheukhat zong nih nan chim. Cun le Hakha Thantlang zong nih sac ralhrang nih kan uk ko hna seh ti phun a chimmi tampi nan um. Kan ralkap hna nih si kho tawk in an kham. A kan phau sual ahcun kan ralkap hna mawhchiat hram seh. An si kho tawk bak an zuam ko tuah. A kan phau lai ka ti nak si lo, a kan phau sual ahcun ti bia. Cucaah atu ah a herh bikmi cu ralkap thazaang le a um ti lo, ralkap thazaang ralkap thazaang thar lak awk le um ti lo le. Chikat ten thawngpang rai. Kha tu ah hin thawngpang vaivuan an theimi an rau hoi cang cu. Zei thawngpang dah si tiah cun Chin ralkap pawl cu tlangkhua an kir dih an ti maw ti hna an ti cu si maw ti hna van rau hoi cang cu. Laikua zong sac ralhrang an phan rih lo maw? Tuchun ah thawngpang hi dawh hi a dik lomi cheukhat nih khi kan theih lomi kha dawh bia khi online chungah siseh, innpa chakthlang ah siseh, innpa kan innpa khua ah thawngpang dik lo pek dawh kan cak tuk cu. Tlangkhua sac ralhrang an lut a timi hna nan um. Laikua sac ralhrang an lut cang a timi zong nan um. Kanmah le kanmah dawt Chinmi kan hlen dih cu a puai tuk. Puai taktak. Laikua zong an phan rih lo. Tlangkhua zong an lut lo. Laikua an phan lo ahcun tlangkhua zeitindah lu khawhnak ding lam um ṭung lo. Tlangkhua Laikua hman lu rih lo mi tu tlangkhua zeitin an lut khawh lai. Atu atu ah comment ah zakatela Tuchun ti pawl thawngpang ka theimi pawl zeidah a si ti ahcun cheukhat nih tlangkhua lei an lut cang a timi an um, tlangkhua lei an ra ti Laikua an phan cang timi an um. Zangfah tein li le hrawkhrol in kan mipi sinah thawng rak kan than piak hlah law, rak kan chim piak hlah law. Nan ruah dap in thawngpang nan theimi khi khi zei ka tel ah mipi sinah rak kan than piak hlah u. Atu ah sac ralhrang tlang khua zong an lut lo. An lut lomi atu ah lut a timi tete zong nan um. Cu ve bantuk Laikua zong phan lo, a phan cang timi tete zong nan um. Li chim lo tein cu tlangzar hmanh an phan lo. An an a za ka ti la an nai cem la ka ti la maw? An nai cem la tlangzar hmanh tu an phan rih lo. Khakha mipi sinah tu na chim ka bantuk. Ka chim la lo ka ti ko nain li thawngpang kha a tam tuk cang caah Tlangzar hmanh tu an phan rih lo. Cheukhat nih tlang Laikua ah na kap timi hna tuchun ah thawngpang ka theih. Laikua ah na kap a timi thawngpang ka theih. Cucu Laikua i kap cang hna selaw kan ralkap hna hi atu ah tlangkhua hrawnghrang tiang tlangkhua pawng hrawnghrang tiang sau cang lai. Hmuahchin ka awk ṭha lo cu. Le zong fate in kan ralkap hna kan ral a dik a hmaan tuchun ah sac ralhrang pawl hmai cu an nor ko. Hmai an nor ko nain khua pakhat in khua pakhat ah khan van ṭhial mi si. Khua pakhat in khua pakhat tiang lawng na ṭhial. A khua min cu ka chim la lo. Cu khua tiang cu an ṭhial i cu khua le Laikua cu aa hlat tuk lem lo. Hlat cu maw? A hlat tuk lem lo. Asinain Laikua sac ralhrang an phan lo i tlangzar zongah sac ralhrang an phan rih lo, an phan rih lo. Kha tu zongah he Biakthang Lala sorry biak Biakthang Lala hman bak tlangzar an phan cang an ti. Tlangzar an phan lo. Tlangzar an phan tu an ti tu zangfate na duh le inbox ah rak ka chat te lo maw? Atu na i live ka van thla hlan tiang ah live ka van thla lai tiang kha kan i chawn. Tlang oh, sorry. Uh, ka maw. Keimah ka van pal dara. Si. Tlangzar kha cheukhat nih an lut an ti. Na keimah lei thawngpang ka lak ning le ka rong lei ka chawn ning cu tlangzar an lut lo ti khi si ko. Mm. Le a ol cemnak van chim u selaw Laikua an phan lo, Tlangkhua an lut lo. Tlangkhua kan ralkap hna an bek lo timi kha tuzan ah ka van langhter duhmi si. Cheukhat nih Tlangkhua lei ah kan ralkap pawl an so cang an ti an ti. Cheukhat nih Laikua an phan cang an ti an ti. Phan lo. Lai kha khaka zawn an phan phan lo kha um rih ko seh law mu. Khuanu khuapa hna ka chim ko la le nan lungfak hlah seh. Cucu zeidah a si ti ahcun CNA an si ah CDF an si ah atu bantuk thawngpang chia hi nan thei te lai ti an thei caah le an hngalh caah nan khua le nan ram cio ah nan pengtlang cio ah sac ralhrang an lu lo nak ding caah mino pasal ṭha kan herh ralkap thazaang kan dai ti lo hin tiin pengtlang kip ah nan fale an au hna i nan duh lo nan zamter ti hna. Atu ah le sac ralhrang nih a kan naih tuk a kan naih tuk cang fawn. A thinphang mi hong ti dah nan si nanmah nan si cu. Hi bantuk hi nan thin a phang te lai i zam nan hau te lai i khua chungah um nan um ngam ti la lo timi kan ralkap hna nih an theih caah a rannak i emergency in na ram le na khua le na pengtlang a vengtu dingah nan khua mino Pasal ṭha hna, nusal ṭha hna, ram rianṭuan dingah ralkap ah lutter ve ko hna tiah a nawl bak an nawlmi hna si cu. Nan duh lo i. CNA an si ah, CDF an si ah, nan soiselmi hna le CNA nan soiselmi hna le CDF nan soiselmi hna tu a tak ah na man nan tawn ko cu. Nan tawn te lai timi kha Chin ralkap Chin ralkap hruaitu hna, CNA CDF hruaitu hna nih an theih caah cu ṭin tein na khua a vengtu ding, na pengtlang a vengtu ding tiin nan mino pasal ṭha pawl kha ralkap ah lu ve ding le dothlennak ai tel ding in pengtlang kip ah an ra i a kum kum in an sawm hna lo an sawm hna i nan duh ti lo caah tlaihkhihnak ti an van tuah. Nan fale nan zamter dih hna. Nan fale nan zamter dih hna i atu ah mi fanu fapa lawng nih nan pengtlang an kham kho ti lo. Mi fanu fapa lawng nih nan pengtlang an dirkam kho ti lo. Nan khua an dirkam kho ti lo. Khua a ngeitu mino lila nan zam dih cang. Khua a ngeitu mino lila nu le pa nih nan zamter dih cang hna. Kha a lungre theimi hong dan si. Kan ralkap, kan ralbawi an lungre a thei tuk ko nain a hlei i a lungre a thei khunmi hong ti dan si nanmah nan si cu. Nan tawn te dingmi do kan ralkap, kan ralbawi hna nih an theih i cu tin te an chim hna cu. An a chimmi hna kha atu nan tawn te dingmi hi na khua a vengtu dingah na na khua mino pasal ṭha a herh ee na ralkap ah training kai hna seh an a ti hna i nan duh lo nan zamter hna i atu ahcun mi fanu mi fapa lawng nih an veng cawk ti lo mi fanu mi fapa tam tuk an thi cang an a hliam cang tikah kan ral nih a kan naih tuk cang tu ah a lungre theimi cu nu le pa kha nan si thotho khuanu khuapa nan si thotho. Nanmah nih nan thimmi dawtu hi a kalh cungah mi si hi. Nan na thimmi lam dawh ralhrang nih an zul hi. Atu ralhrang an cawlcang ning hi nan tawn te dingmi le khi nan tuar te dingmi khi kan ralbawi hna nih an theih ciami le an hngal ciami si caah dawh. An nawl bak an nawl hna i khua kip ah uka ṭha zong an fial in kha khua mino au hna u cuti cun rak kan tuahpiak u. Mino thazaang ngeimi nih training kai hna seh. Nan khua vengtu an hau, nan pengtlang vengtu an hau, kan Laitlang kan Chinram a vengtu an hau. Kan ral hi a ra phan ti lai hi. Ready kan um cia a hau hi. Tiin Kum caan saupi an au hna i nan duh ti lo i nikum kum kum thong hnih le kum 24 October maw November thla in cathanh statement an chuah i cu statement cathanh cu zeidah a si ti ahcun kha tlaiter nan lutter nan duh lo na caah nan pentlang cu vial cu vial nan lut la nan lutter hna lai tiin an an chim ṭhan hna. Nan duh hlei lo. Nan fale pawl lut duh ti lo caah a van ra. Nan khua cio an ra i nan khua cio an ra nan fale nan zamter dih hna. Kha ka mawhchiat hlah maw chim a herh ca ka chim. Thil dik si ko hi aw. Kan soisel mi hna le kan dodal mi hna si lo hi aw. Thil dik dawh si hi aw. Nanmah nih nan thimmi lam dawh tu ah ralhrang nih an zul cu. Na khua a vengtu ding mino vialte nan zamter dih hna cu. Palewa dawh an ra le Palewa i Matupi, Kamplet, Mindat tipawl, Mara tipawl dawh an ra le tu ah Thantlang peng an ra ven hi. Thantlang peng chungah lut ai timi sac ralhrang a vengtu hna le kaptu hna hi Hakha Thantlang kan tlawm hi. Palewa Mindat an tam hi. Kamplet an tam hi. Matupi an tam hi. Kan ram kanmah nih kan veng ngam ti lo hi. Pasal ṭha aa timi mino hna nih kan ram kan veng ngam ti lo hi. Kan khua kan veng ngam ti lo hi. Kan ven ngam lomi kan khua dawh miphun dang ti ko seh law phun dang ruat hlah law holh aa dangmi ti ko seh miphun dang ti tikah ka ngaithiam o sorry. Holh ai dangmi kan Chin unau kan Lai hawi dangmi dawh lamhlapi in Palawan Mintet Kamplet an rak i thawh i atu hi Hakha lam vialte control a timtu Tlangkhua lam vialte control a timtu sac ralhrang pawl tu ah a rak kan khampiak hi. Khattelei ruah cun ningzak ngai ding dawh kan si hi. Tuanbia chia ngai dawh kan ṭial hi. Hakha Thantlang nih. Hakha Thantlang tam diu cu ka chim ruangah nan lung a tlin lo ahcun kei cu nan theih bantukin Laitlang zong ka ra hmun kip ah kip ah chong u sinah ka hmu pei nan duhnak ka ti ko. A dikmi si. Hakha Thantlang hi khuachung lawngah kan, kan ral a ṭha. Innchungkhar lawng kan ral a ṭha. Zurit hnu lawng kan ral a ṭha. Nan dihlak na si lo cheukhat. Atu ah khoi zeidah nan buaimi si nan buaimi cu khoi Laikua SAC ralhrang phan cang ee. Zeiti kan tuah lai a timi nan si. Tlangzar an phan cang nan ti. Tal an lawn cang, ṭal an lawn cang nan ti. Ramthlo le an lut ding cang nan ti. Nanmah le nanmah nan i ṭhiphuai le an phan rih lonak zong nanmah nih nan phanter. Nan ṭi tuknak le nan phan tuknak ah. Hi bantuk in nan ṭi ti lai i nan phang tuk ti lai timi kha ralbawi hna nih an theih caah daw cu ṭin tein mino hna tahchunhnak ah tahchunhnak ka ti aw tlangkhua mino hna nan khua vengtu dingah mino rak i thawh training rak kai aw na ti hna. Ta tlang si hna seh tahchunhnak ah Or tahchunhnak ah cun Hakha peng si hna seh, Thantlang peng tampi tahchun nan khua min ka van chim caah kha tahchunhnak ka lak biak si aw. Kha pawl kha hi bantuk thil hi a cang te lai timi kha an hngal caah dawh cu ṭin tein kan pule nih an chim mi hna si cu. Nanmah kha thi u an ti nak hna si lo. Thi hna seh na ti hna si lo. Thi le nunnak cu Pathian kut ah um. Minung timi cu atu live ka thlapa bu zong a thi khomi ka si ko. Ka nunnak ka ta si lo. The life that I have belongs to God. Nunnak ka ngeimi Pathian ta si, Pathian nih Pathian ta si. Pathian ah za ti a lak ko lai. Ma thil ka theng ka hau lo, tha theng ka hau lo. Hi ruang hin Pathian ka nunnak hi Pathian ta si ti ka theih ruang ral tha ting zei paoh ka tuah ngam. Ka kalnak paoh confidence ka ngei ke cu ka fak selo. Le zeidah chim ka duh ti ahcun kan pu le nih cu tin te an ra chim ciami le an tuah ciami an tuahmi kha atu ah cang ti la thil a cang ti la timi thil an thei an tuah an aupi mi si. Kha kha Chin mi tampi nih Laimi tampi nih kan na thaw riangmang i CNA cu sac ralhrang nak in an sual deuh. CDF cu sac ralhrang nak in an sual deuh. Mipi hriamtlai kan si an ti ṭung. An kan duh na lo bu i ralkap luter a kan tim kan ti hna i thi ding kan mawhchiat hna i Australia tiang an thawngpang kan phan ta Denmark, Norway ti Canada, USA ti Norway, Australia ti Delhi he ti pawl, Mizoram ti pawl, Singapore ti pawl ti vawlei kili ah Chin mipi an umnak le Kawl miphun an umnak ah CNA chiatnak le CDF chiatnak kha media zong nih tlang kan aupi. Hi bantuk thil in kan tong te la timi hi media tampi zong ruat lo in. Mah hlawknak ding le nuamnak ding men hi online chung kan aupi le atu ah nan aupi mi le nan soisel mi CNA CDF Thazaang hi nan atu ah nan hmu cang ko lo maw? An thi tuk cang, an nunnak an pek tuk cang. Atu ah mipi nih zeidah an tawn? Nan ruat maw? Hi kong hin kan ruah caah dawh. Khi a caan ah CNA hna khi fak tuk in kan dirpi caan a um cu. CDF hna khi fak tuk in kan dirpi caan um cu. Zei ruangah? Fak tuk in kan dirpi. Zeiruang dah fak tuk in CNA a caan ah an pal caan zongah an palnak caan um zongah al ka zawn te theithiam u timi zeiruang dah ka aupi a ruang mipi nih nan tawn te ding mi hin dawh anni cu CNA pawl cu CDF pawl cu nun thazaang an nunnak kong an fiang lo. An thi lai maw nung lai timi thei a si lo. Nang le kei cu kan dam ko cu thaizing caan kan ngei ko lai ti ruahchannak he kan nung. Kan ralkap hna cu thaizing ko ruahchan an ngei ti lo. Zingka an tho le zaanglei chun ah zingka ral an do chun ah zaanglei ruahchan an ngei ti lo. Ka thi lam ka nung lai timi ruah bu in an kalpi. Nunnak an nunnak kha ruahchannak ngei lo bu in an nung. Mah ruahchannak pakhat hmanh a ngei lomi thaizing ca hmailei ca nangmah nih mah rian hin ka ṭuan lai i ṭei inn ṭha ka sak te la, motor kaa cawk te la, cucu ka tuah te la na timi sima king nang na suai kho lio ah le na ruah kho lio ah planning na tuah kho lio ah kan ralkap hna cu thaizing ruahchan an ngei ti lo. An darling le he zong ṭa bu in an thlah. Ralram an kal lai ah an chungkhar he zong mitthli an thlah. Ka nu ka ra kir ti lo ahcun ka dawt ka ra kir ti lo ahcun ram caah nunnak a pe timi rak ka theih piak mu. Rak ka mawhchiat hlah mu timi bia in an bia an donghter. Cu ve bantuk nunnak pek tampi an um. Atu bantuk mipi an tong te lai, kan ralkap hna nih an tong te lai timi hin daw The Chinland Information in ka fiang tuk in ralṭha te online chung ka aupi cu. Kha The Chinland Information ka aupi mi kha cheukhat nih debate i tuah sia kha timi hna nan um ti. Cheukhat nih CNA na ṭan tuk e CDF na ṭan tuk a ka timi zong nan um. CNA CDF nan ṭan lo cu ṭan pe an hau cu thazaang nan pek lo cu pek pe an hau cu. Ral an do khawhnak ding caah lam thazaang an ngeih khawh an thinlung ṭhawn khawhnak ding ah cun dirkam pe an hau cu. Atu dirhmun in nan phan ti la timi kan thei caah daw cu ṭin in online chungah kha nan fanu nan fapa nih ramca rian an ṭuan ve ding si ko lo maw? Nan atu ah kan ral Falam peng ah sac ralhrang kan tei lo ah kan pho ahcun Falam lei vialte khi sicong an ṭhu lai i sicong an ṭhu lai kan buai tuk te la mipi nan buai tuk te la timi kha The Chinland Information cu ṭing kan chim cia cang ko hna lo maw mipi media cheukhat zong kan chim cang ko hna lo maw kan chimmi hna tu ah nan tawnmi si kha media pawl CNA mawchiatmi pawl a dodalmi pawl kha na mipi ra phisin piak ko nanmah nih kan mipi a tuan tawnmi ra phisin piak ko media pawl media dihlak nan si lo CNA soisel phun le dodal phun in an chiatnak le an ṭhatnak an ṭhatlonak lawngte aw cawmpiak phun nih a lami pawl kan mipi tawn tawnmi hi ra phisin piak ko mino nan dirkammi vialte kha tu ah a tak a lang cang hih. Nanmah nih maral nan ra do piak hna lai. Nanmah nih maral nan do piak hna lai. CDF nunnak tam tuk a dih cang. CNA tam tuk nunnak dih cang. Nizan ti ni zong kan ralkap thi an tam. Nunnak mi mipi sinah ka chim ka lang ta duh lo si. Mitthli he dawh ka ka mit ah ka mitthli tla lo nain ka thinlung mitthli tlak buin dawh online chung ah zan chiar hmai pan te nan sinah bia ka chim cu. Kan ralkap nih mino thazaang ṭhawnter dingah an aupi lio le an khuanpi lio ah kan pule nih an aupi lio le an khuanpi lio ah khoi kan ralkap a soiseltu a dodaltu hna CNA soiseltu CDF dodaltu media pawl hriamra tlai um caan amah nih Mifim pakhat nan si ve ko ṭung ziah kan tawn te dingmi thil nan thei ko mi zei ruangah dah nan phi dih? I fak si loin the Chinland information in um hlah ning law zeitluk in dah kan ralkap pawl hin nan ṭhuat hna lai i nan den hna lai timi hi ka ruah. Ka um ko bu hin ka lung a fak. Zong zir a zirmi nan tam tuk cu. Dothlennak media si loin mipi nih duci phu nih bia chimmi le a aukhuangmi poah tu ah kha kan tawnmi thil nan hmu cang ko lo maw? Kan ralkap hna nan soisel nan dodalmi hna cu a tak ah a cang ko hei. A hong dah tak ah lungre thei, a hong dah thinphang. A lungre theimi le a thinphangmi cu hong dah si. Kan mipi an si ko cu. Hing tiang hi an tawn te lai, an phan te lai ti kan thei caah dawh. Ralṭha tein The Chinland Information nih nan chimmi vialte ka phi khawh kaa zuam in ka ra aupi cu. Ka ra aupi lio ah khan The Chinland Information cu CNA media si, CDF media si nang ka ti cu. CNA media si lo, CDF media si lo, Chin mipi media ka si. Media ethic ning ka kal lo nak tampi um ko lai, a hman ko. A herh caan ah kalpi hau. Revolution media si cu atu ah. Democracy chungah media rianṭuanmi ka si lo. Revolution chungah dothlennak chungah media rianṭuanmi ka si. A herhnak cu a herhnak kalpi hau caan um ve. Khoi media pawl cun nu le pa hna cheukhat ṭhana cho ah hruaitu hna nih an au hna a dik a hman. An au hna ṭhana cho nan phan. CNA nih an a kum kum i an eimi rawl zingkhat te an a pek hna le Hi bantuk rawl hna kan pek nan ti i a thli tiang video nan zei le online chuan nan post mi zong kha ka thei dih ko ka holh lo. Kan ralkap hna nih a kum kum in du lo bu an hnek i an ei mi dawh nan ni zing khat nan ei mi ah thi ding in nan phunzai le online chungah nan tlangzar cu. Nanmah nih atu ah mu ṭhana cu Victoria Base ah an pek hna i nan ei duh lomi rawl kha atu ah kan ralkap hna nih cu nanmah nan ei duh lomi rawl hman kha dawh ramtang ah atu ah ei awk an ngei lu cu. Rawlṭam ti hal bun le meithal kuan i za lo bun dawh ralṭha tein kan miphun an luat khawhnak ding ah le a kan mawhchiattu media chungkhar le khua le pengtlang le a kan mawhchiattu khua le pengtlang hna an luat khawhnak ding ca cu tiin rawlṭam le ti hal lakah atu tiang ralhrang an kham i an kai an do cu. Fim timi hi fim fim timi le zir timi a um. Atu lio cheukhat in cu nan zir tuk a zir in nan zir. Ka hawile tam tuk thisen a luang cang. Mipi sinah ka zai bal maw? Zai hlah. Ka hawile tam tuk thisen ka kut in ka tong cang nun aa pehmi. An nu a thi cangmi ka hawile ka mang in ka hmu hna i ka lau caan tampi a um i thinhun bu in zan ah hacang rial ka it caan tampi a um. Mipi sinah ka zai bal ma? Zai hlah. A dang media pawl te nan tong bal ma hin kong he? The Chinland Information he tangka hmu na na tuai bai ngai nang ka ti. The Chinland Information peisa tangka fang kha zong ka hmu lo. Pathian a ka theipi. Nan dodal nan domi le zei nan rel ko mi CNA nih daw tu ah CDF nih daw tu ah Thantlang peng ah sac ralhrang an lut sual lai. Hakha peng lam vialte sac ralhrang nih an control dih sual lai tiin mipi ei ding tirawl kong ah an buai sual lai. A kan zaihnawhtu, a kan mawhchiattu chungkhar rawlṭam tihal in an um sual lai. A kan dodaltu, a kan soiseltu media cheukhat chungkhar Chinram ah um rihmi nu le pa le khual nu Khua le ram pawl eidin tirawl kong ah an buai lai. Ralhrang tang um an duh la lo ti an theih caah atu ralkap thazaang tluk an ngei lo bu hmanh ah a si kho tuk tein an i zuam i ral an do ko cu. Khua van ruat ve hmanh awk. Ka hawi le media cheukhat nan chimmi bia nan i chir maw tuzan ah? Hmai ah lungfim na hmailei ah lungfim khi kan lungtel he a fim deuh te hna maw? Khoi kan ralkap pawl hna motor motor he video nan post piak hna i mi an tlaih lio hna. Mi an tlaih lio ti tikah motor chung Motor chuan lu lio zongah Motor chung an luh lio i video nan post mi tete CNA nan mawhchiatnak ti. Victoria Base ah nu le pa an au hna rawl ṭha ṭhe an pek ko mi hna rawl an pe hna lo. Cin cike an khi hna nan ti lio hna. Nan theih ti maw? Nan philh maw? Nan phi maw? Nan phil maw? Nan thei ti maw? Vawlei cung kili a um i Vawlei cung kili a um i Vawleicung kili ummi sinah Chin mipi dihlak sinah CNA min nan chiatmi le CDF nan dodalmi nan soiselmi nih hin dawtu ah nan soiselmi le nan dodalmi hna nih dawtu ah nunnak pakhat te he ralhrang pawl an kham cuahmah hna hi. Nan dirkammi hna le nan dawt tukmi hna ka hawile media pawl nan dirkammi hna nan dawt tukmi hna khuanu khuapa cu atu ah lungrethei in dawh an fale zamternak ding lam nan bawm hna i an fale an zamter dih hna i mi fanu fapa lawng nih an thazaang chei ti lo he ralhrang nih a kan nawr i nan bawmmi hna an fale nan zamtermi hna an nu le an pa cu lungrethei i an cel an dawm le khuika dah ka zam lai khuika dah kai dor lai tiin khua an tuaktan lio si. Cheukhat cu an zam hi. Cheukhat cu ramtang ah don um hi. Innchung hmanh an um ngam lo hi. Zei ruang dah hi a chuah? Fimziar pawl. Ziah kan mipi kan dawt hna nan ti. Kan ralkap hna nan soisel hna. A dik. Atu ah thil harnak an tong hi. Harnak an tong hi ziah nan dirkam hna lo, nan dir nan pek hna lo. SAC ralhrang kha media ra chim ra chim ca ra soisel hna ca. Kha an fanu le fapa an zam cang kha ni caan a san lo. An khua lut hlah, bawi ra sal hlah ti hlah ca. An ning le lo khang piak hlah ti hlah ca. An ning le lo an khang piak cu man ha khi khi. Ra chim hna online chung khan. Kan a thaw riangmang le tuzang lei ka chim dingmi cu CNA nih cucu an tuahmi cu si. CNA ka zawn ti an zia na ṭhin a hau, an rem a hau. CDF an zia na ṭhin a hau, an rem a hau. Mipi ralkap an si lo ba be tin kan aupi. An nu le pa an tawn dingmi thil an theih cu an fanu fapa cu an zamter cang hna dik, nanmah bawmnak thawng in an zamter hna dik. An hman tuk. An zamter hna dik an him. A zam lomi an nu le pa zeidah an a tuan tawn. Ra dirkam hna u ca. Khoi online chung ca ra chim online chung khan ṭhahuar in khan ra chim ṭhan tuah. Ra chim ṭhan tuah. SAC ralhrang pawl ka bia ra ca tuah. SAC ralhrang nan sual tuk nan pal tuk kha an fale an zam dih cang kha inn le lo khang piak ti hlah tiin online chung kha chim u law vawlei cung kili i CNA sualnak nan chim bantuk le nan phuan bantuk le CDF sualnak nan chim le nan phuan bantuk kha vawlei cung kili ah khan video kha vor ṭhan tuah thla ṭhan tuah Kha nanmah duhnak thawngin CNA an thang nan chiat hna i a CNA nih a zei si poah ah kan mipi nih an duh lo cu an ti i an ngol. Mitlai khi tu an ngol an dai. A hman. Mitlai khi ah an nu le pa zong an kalter dih hna. A dik a hman. Victoria camp in nan um lio i an au hna lio i nan um lio ma nuam deuh atu ah SSC ralhrang Laitlang lu an timi thong nan theim dah nuam deuh nu le pa hna ra tuak ong tha te. Parin nan CNA pawl kha nan dik lo ahcun ziang kan ram a ṭhat ding. Nan CNA an dik lo ti a hong dah dik mi si Chin hriamtlai chung rak ka chim tuah. CNA an dik lo nan ti ahcun Chin hriamtlai chung ah dik mi rak ka chim tuah. Let me know please. CNA an dik lo, CDF an dik lo ti ahcun khoi kan Chin ram chung hriamtlai phu a dik mi rak ka chim tuah. CB min an ti. Rakhan e Chin nu tlaihhremnak dia lam a sial piaktu CB nan ti. Zata re man nan ti. An khua mi lila inn khang piaktu man nan ti na. An nan hriamtlai pawl khi a zei ah dah nan rel hna? Rithaisi le vei le condom he a khatmi pawl khi man mifel le midin ah nan rel hna. Ka thin ka phaw hlang ka thinhun ka thinhun pa lio ma ka chim thil sining dawh ka chim dih tak cu kan hlik dih tak chu hna la cu. Nan pu le dirhmun a sining zong ah thei lawng ka ruat hlah. Kei zong thaizing le dirhmun ka zoh la le mipi dothlennak kan pehzul la maw kan din lai timi biahalnak a chuak ve te lai. Comment kan zoh tu hna lai, like kan zoh tu hna lai. Mipi dothlennak kan ngol lai maw kan pehzul lai kan zoh tu hna lai. Okay, CDF le CNA cu an duh le Victoria headquarter ah an um kho. Ralhrang he nan umṭi phat tual ah cu nan duh tuk ko ahcun ralhrang nih kan uk hna seh kan duh deuh timi pawl nan umṭi te tual ah cu. Cun mu media cheukhat nan dihlak si lo nan thai ko na mah te. CNA sualnak le palnak vawleicung kili mipi thei ding in a phuangmi pawl le video a langhtertu le bia chim tawl pawl bia a chim tawnmi pawl Kha ralhrang nih a kan pho lai. A dik. A kan pho lai ti tikah tahchunhnak ka tuah. Kan pho tu hna seh. Ralhrang tuahsernak, ralhrang online chung nan sik ngam ve ti hna hna maw? Nan cak ngam ve ti hna hna maw? Kan ṭhawnnak ding lam tu chim loin kan dernak lam lawng te a kan chimpiaktu kan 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 hawile media cheukhat pawl. Ka bia fak lo hi a fak zong si lo a dik mi si. Mipi zong nih nang ka theipi mi si. Ka tate le evidence na ma khan an si. Online chungah CNA sualnak le palnak le CDF sualnak le palnak le mipi ka ṭan a ti ko nain pal ṭan mipi a ṭan dah a dik lomi pawl an chimmi kha nan thei dih ko la an phuanmi nan thei dih ko la. Nan soisel cuahmah mi nan dodal cuahmah mi sinin dawtu ah nan chim nan soisel mi nan dodal taktak mi lawng nih dawtu ah nan zamter mi hna an nu le pa an kham cuahmah ko hna he. Kham cuahmah ko hna he. Michael pa Chinland din Falam kan khua kan u kan u pawl kan kan unau pawl cu a hlen kho dih hna le an mual lo. A hlen a dik bak khi Chinland khi dothlennak caah dothlennak a tuahmi si lo cu. Business la nih dothlennak tuahmi si cu. Revolution khi tangka hmuhnak le rumnak an hman cu an i pawl cu. Kha kan media pawl kan nawl ṭhan lai zangfahte sac ralhrang an khua lu an i tim cang he. Nan dirkamh mi hna le nan soi nan dawt tuk mi hna nu le pa khua le ram ah ralhrang lu an i tim cang he. Zeitindah nan phisin piak hna lai? Zeitindah nan phisin piak hna lai? Kei nih cu The Chinland Information nih cu hihi kan tawn te la timi ka theih caah cutin tein ka rak au CNA thil tuahmi he aa soisel thlu awk an ṭha ve lo. Kan ram nih a herh caah an tuahmi si tiin ka rak aupi cang. Ka rak aupimi kha kan mifim pawl nih cun CNA an sualnak nitlak lei he nichuah lei he kan aupi kan khuanpi vawleicung kili theih in kan fimnak le kan thiamnak pawl chuah in online chungah kan kip lo ah kan chim kan phuan i ca kan tial chel Voice in kan chim chia kan phuang kan vai. Nan chim nan veimi pawl kha ziah atu ah hin mipi har nan tong cang he. An fanu lam fapa nan kham hna lo dah kham hna lai. Mi fanu fapa na hliam dih cang khi. An thi dih ngawt cang khi. A tangmi tam ti lo khi. Ka dawtmi ka hawile media pawl hna. Mino thazaang kan her kan timi kha atu caah hin dawh a si cu. Kan lung fim deuh cang hna maw? Mah CNA na soisel mi nih khan ningkhat tal an nuamter deuh kho maw? CDF na soisel mi na dodal mi nih khan ningkhat tal an nuamter deuh kho maw? An nuamter kho duhtu le na nunkhua an sauter kho duhtu a si ahcun a pawi ka ti lo dakaw. Na ca ṭhahnemnak a chuahpi lomi, kan mipi ca zongah ṭhahnemnak a chuahpi lomi, khuanu khuapa zongah ṭhahnemnak a chuahpi lo dingmi thil kha daw fakpi na ra dirkam le na ra aupi le na ra khuam nan ra khuampi le nan ra dodal cu. A phi na hmu cang ko lo maw? Kan mipi hna cunglei an zoh le cung an zoh le a sang, vawlei an zoh le a pit cang he. Vawlei zoh ah a pittertu, vawlei zoh ah van zoh ah a sangtertu, vawlei zoh ah a pittertu, a pit ding i a tuahtu hna hi lihchim awte tu media cheukhat khan a tel cu. Kan mino hna ka lihchim lo tein cun media zong nih kha thazaang rak kan pek piak u law, rak kan dirkam ve ung law, atu ti tiang dirhmun cu kan dir hna lo kaw. Atu ti tiang dirhmun kan dir lo dakaw. Nu le pa zong atu bantuk lungrethei an um la an um la lo dakaw. Van chim chin ve te hna maw? Tuzaan ka zohmi pawl. The Chinland Information nih kha ṭhatnak lam kan kawl piak hna nan timi cu an caah harnak lam a pan, an pan cang caah CNA CDF nih a za cang ti an tuahmi thil a soiseltu hna nih nan rak kham a hau cang. Hriam nan tlaih hau cang. An fanu an fapa zamnak ding ah nan bawm hna i nu le pa thazaang a herh lo ah a herh lo ning in nan pialter hna caah an nu le pa an fale cu an zam dih cang le an nu le pa lungrethei an um cang. An khua kip ah an khua pawng ah sac ralhrang phan cang caah a khamtu an um ti lo caah CNA ralkap le CDF ralkap cu an hliam pah dih cang caah atu media pawl cheukhat atu bantuk thil a tuahmi pawl a ra aupitu a ra khuangpitu CNA CDF tuahsernak a soiseltu hna nih khan rak kham cang hna sehlaw ra dirkam cang hna seh tiin The Chinland Information an ca hna timi kha zangfah tein rak ka chimpiak rak ka capiak te hna u tuzaan ah. Soisel si lo, dodal si lo. Kan tuahmi cu kanmah te kan i hngalh. Kan mipi nih an ton te lai timi ruah bu in thil hi nan chimmi si maw? Nan tuahmi si maw? Kan mipi nih an tuar te lai timi ruah bu in nan chim le nan ṭialmi si maw? Nan aupimi si maw? Na soiselmi CNA cheukhat cu nunnak an nunnak a liam cang. An thei ti hna lo. Na soiselmi CDF cheu CNA cheukhat cu pum cheu an um cang. Na soiselmi CDF cheukhat cu an nunnak a liam cang. Ramca nunnak an pek cang. Na soiselmi CDF cheukhat cu pum cheu an um cang. Kan lung a fim deuh maw tu ahhin? Chin mipi le media cheukhat kan lung a fim deuh maw atu kan dirhmun zoh ah? Nang cu maw Chinram ah na um lo. Ka bia kan caan hal ah ka dawtmi ka hawile tampi hna. Nannih cu Chinram ah nan um lo. Kan Chinram tuarnak le Aihramnak nan thei lo. Kan ralkap thazaang zong nan thei lo. Ralhrang cawlcang ning zong nan thei lo. Nan mit in nan hmumi an um lo. Ralhrang zong nan an kut in nan tong bal nan kut in nan tong bal hna lo. Kei cu ka tong hna. Maw a nungmi mu thimi ka ti lo ah. Kan Chinram dirhmun le sining ka theih i ralhrang hin ka leng van um hna seh van vei hna seh kan mipi zeitin dah an tuar la an tawn la timi ka theih. Caah kan ralkap tel loin kan mipi a kham khotu ding cu Pathian cu pakhatnak si nain taksa lei in kan ralkap tel loin kan mipi a kham khotu ding le kan khua le kan ram a kham khotu ding an um lo timi ka theih caah nan soisel mi hna nan dodal mi hna kan ralkap CNA CDF hi ka dirkamh hna i thazaang ka pek hna i Nan soisel mi hna a dik lo tiin ka chim tawnmi kha atu a tak ah a phan cu. Kha ram thumnak ummi pawl, ram hnih ah ummi ka hawile cheukhat, ka unau cheukhat, Ka u le cheukhat atu lio zei khua dah nan ruah? The Chinland Information sinah zeitidah thawng na ka hal ka thei dakaw. Kan nu le ka pa an zam man ti lo, an thi an la man ti lo a ka timi tete nan um. Va lak awk a ṭha ti lo maw ka timi te nan um. Zei ruangah dah zam nan hau? Zei ruangah dah nan thil lak man lo tiangin zam nan hau? A ruang nan fiang cang maw? A ruang cu maw nan khua mino pe nan zamter dih hna cu? A ruang cu maw kan ralkap i thazaang nan pek duh lo cu? Soisel lawng pe nan ṭhawn cu. Atu ahhin sac ralkap kan ngeihchun nih an si kho tawk in an kham. A tangmi ralkap pawl nih atu nih an kham cu man ha. Zei bia dah nan chim rih? CNA zeihmanh an si lo. CDF an si lo. Zei ngaingai si lo an tei bal hna la lo. I ngawl hna sala za ko nan ti cu. Ngawl hi nan duh tak ko maw? Khua fak piin ruat hna usih tuzan thawk in. Thaizing thawk in emergency meithal kuan caah thawh thluahmah uh, pe thluahmah uh. Minung tel kan um lo hmanh ah meithal kuan tel tampi ngei usih. A um chom mino nih duhtawk i hman awk meithal kuan caah kan kut sam hna usih. The Chinland Information nih hin a caan ah mipi hmai ah kawh a hrang. A caan ah ka bia a cian tawn. Nanmah kan fuat hna ca le kan do hna ca a si hrimhrim lo. Nan tuar te dingmi le nan tuar cuahmah mi hi ka lung a fa caah hin tluk in bia ka chimmi si. A caan um lio te ah tuar hna usih, vei hna usih tiin kan pu le nih an si kho tawk tein an chimh na vei hna i zei nan rel piak hna lo. Nan caah lam ṭha an kawl piak tu hna le lam ṭha a sialmi Nan khua i himnak ding ca le nan holh le nan ca le nan biaknak himnak ding ca le nan chungkhar nan himnak ding caah nan fanu nan fapa pakhat tel cu ram ca hriam rak tlaihter ve ko tiin an nawl hna, an sawm hna, an chim hna. Tangka kan pe ti hna lo, kan fanu kan fapa nan hal ahcun cheukhat ah ka zeitindah zeitluk dah kan ralkap hna nan nek hna ti ahcun maw tangka ting zahnih va lak u law ka fapa thlau a titu hna nan um kho. Zei khua na si cu nan theih. Tangka ting zahnih va lak u law ka fapa hi kalter u a timi hna nan ti cu. CNA nih khin nan tangka an duh lo. Tangka lawng nih dothlennak a tuah kho lo. Zeitluk in dah kan ralkap hna nan nek hna ti ahcun tangka ting zahnih va lak u law ka fapa ka fanu thlau. thlau nan ti hna cu. Kan ram hin tangka ma cawk nan timh. Kan ram hin tangka ma thlen nan timh. Kan ram hin tangka in thlen le cawk khawh siseh la cu nunnak pek a hau la lo te. Inn ah van rat i nan khua van luh i na fanu na fapa kha van sawm a hau lo te. Kan ngeimi le kan rumnak hi kan ralkap hna neknak le zeirel lonak in hmang hlah u. Zangfah kan nawl hna. Li ka chim lo ah Tingzahnin tangka i lak law, i lak u law ka fanu, ka fapa thlau a titu hna kha na ram hi mu tangka in cawk khawh siseh law cu nangmah kha na herh lo. Na fanu an herh lo, na fapa an herh lo. An cawk na sau tuk cang la. Tangka in cawk awk a ṭhat lo caah nunnak le thisen pek a haumi ram a si caah dawh na fanu na fapa kha an au piak rak kan thla piak ve ko na ti cu. Kha na fanu na fapa na zamter i atu ah nangmah nih na tuar cang. A ṭha tuk nan fanu na fapa nan dawt tuk hna caah a si. Zeiti awk ṭha ti lo te atu cu. Okay, ka bia ka fun tawn la. Kha cu lungfak pa in ka van chim siseh law a chiatnak in nan lak zongah nanmah nawl, nan lak lo zongah nanmah nawl ka bia ka van fun tawn la. Atu ah SAC ralhrang nih a kan naih thluahmah. Ral tuk timi cu a kan tei caan um lai. Kan tei hna caan um lai. Atu i ralhrang nih a kan chut cuahmah mi hmunhma hi kan rak chut ciami hna hmunhma si. Kan rak tei cia nak hna hmunhma kha kan chut ṭhan. Cucaah a kan chut thai la tinak si lo. Kan sung thai la tinak si lo. Tuchun um bantukin thazaang um, thazaang um bantuk kip a um. Te lungdong ding um lo. A dang kha ka bia kan fun ton cang hi aw lungdong ding um lo. Nu le pa khua nu khua khua nu khua pa hna lungdong ding um lo. Zam rih hlah a herh lo. Zam a zat tikah cun the Chinland Information ah zam cang kan ti hna lai. Atu lio ah nan khua te pa dua cang ca ai dang. Laikua i pinlei a ummi zam a hau ring ka thei lo kei. Cu tin tu nan zam chia cu. Kha tu ah cheukhat Hakha nan zam, cheukhat Mizoram ah nan zam, cheukhat Kalaymyo le nan zam thei ko. Te Kalaymyo ah a van i ṭhuam ve ti lai. Kalaymyo ah zam mi pawl kha nan zam ṭhan lai. Nan fanu nan fapa nan zamter dih hna caah nanmah tu zamnak ngei lo nan um te la kha. Nan fanu nan fapa nan zamter dih hna nanmah tu zamnak ngei lo nan um te la kha zote u. Chiu-kha Hakha nan zam, Kalay nan zam, te Mizoram le nan zam. Nanmah tu nan fanu nan fapa cu nan zamter cang hna, nanmah tu zamnak nan ngei ti lo tu. Kan lung hi a fak tuk dakaw. Kan ngaih hi a chiat tuk dakaw. Kan nu kan Chin mipi riak lo va bang in umnak ngei lo, khua ngei lo, inn ngei lo bantukin hmun kip ka kip nan vak nan vah nan zam pengmi hi kan lung fak tuk dakaw. Zam hau lo tein a caan ah atu cu a caan um ti lo. A caan a um lio te ah khan na fanu na fapa kha ram caah rian ra ṭuan te ve law. Nu le pa hna zam hi nan hau la lo dakaw. Khua dang ah va pem nan hau la lo dakaw. Nan mal nan mal daw nan lam nan nan phi dih le. Nan mal nan mal daw ram nan chia dih cu. Ti. Ka pal lo he aw. Nan mal nan mah bia lam nan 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 mah nan mah nan chui dih nan mah nan mah nan pah dih. Okay, nan thin phang hlah. No, nan thin ca phang rih duh hlah. Lai kuan phan cang timi zong nan um phan lo. Phan lo. Maw nan nan thinlung dam ko seh, nan thinlung dam rih ko seh. Caan tam tuk um rih. Pathian si tu ah thlacam ko, meithal kuan tu pehzul in ra pe ko. Kan tei hna lio kan i lawm bantuk in khan van i lawm ta ve ko hna seh. Tei ṭhan ko lai. Nan thinphang tuk hlah seh timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Zeiseh poah ah atu lio Chinmi cu nan mal nan mah rap nan chia i nan rap chiami lila nan mah tu nan awh. Nan fanu nan fapa nan zamter ti hna i nan nu le nu le pa zamnak hmunhma nan ngei ti lo. Keimah li ka chim lo i mu a cang cu ma mi thil si ko. Le zeiseh poah ah Tuzaan ka chim khom cu kha vial siseh law thazaang tu kan tong ṭhan te hna lai. I will God bless you. Have fun guys.